Kol ni ak mug lagab kotup enyigo donum. Anyo bo kotup ake mug abam benum. Ab ngam nok galok ke gumran pen sanamam ngam solo jilako. Hogab ab ake mug gumnam mepin meral kotup enyam jinum. Oyu mada kokeso anyo bo kotup ake muam gumn penamam nalail ado koyo geda gol ele kunum. Ngo ko so at. Nok bonam nyium pekne. No sol oyu paku. E ab e, bone mod ego napa. Ke dibu manam alam, tucho ahorlen, dibu demadum nyipa. Holak ejak ahelen tain. Ko, ket legab kedeb nyideb nyiden. Holak ngunyi hinter kanyib nyiname, ah aleb hetain. Ha, no nyelin dors pak i, ke el ursta, olekin gobdas datuj. E ab, ngo sija ala losu lal hatain. Tato? E ab. Nok bore oglo enen, sor gemam kapa malak. Nok bon nyik alo emin gema i. Oh, amna emin ane mahapako. Khat, gen bog emin naik kalam, asik plak. Are albonyi tulu, hud go koi bon nyidin, hud kalam go ego dato. Dama bonyi logo nyil ator dotain. Sau, ngo hoku si ego do hedo. Henyi deb nyima pa, si no gatek nama sulak. No so osam dene yo ma e. E, sab, e. Si aljapa. Ngo dengam ja dudu den. Are nyi tulu, sol keda dom nyi oge detain. Kodor no hukum no hinam mo jakam sochu soya gaden. Ma ab, ngo si jada TV ngam mekonam, por redonam, mek nyelin pa, hogab ngo si mek donudan. No por den ye, ngo kaka no oge por gaden. Oh, no same por idaten. Kato ko, hog melegap mode doden. Sodam soto, poridam porto. Pun bohok luhiam kaden. Nongam pachamus jakam, hebmab de no pun bo abam pachamanyram. Hoge no het go albo bonyitan ko, het go albo ahye kapatain. Hoge ngo oyo ge kag do. No poriam hangjima. Hoge ebu ngam kam sekama. Hoge nyera jija ngam kam no kakama. Heb mabnam sam ni nep menam sikam mesame. E, nulu hiam huk behe meam beden. Mue, anyo he do. Hit lo akum yuka mue chins nyecho. Susi, yaluru nam si alma. Kato an, ab ngam sosip anyin bek balo, ngo so nam so doram. Hogale? Mule nge cheng do. Ngo hogup nyijakam upup dotain. Ngo mule kop dom teb. Ngo gum na sanama ngam jila kop. He balo tebe sitain, ho sedang detuma dotain. Ngo ko, no heba ya ate abem biru dan. No ate meder to. Ngule, no an abe lak. No alkuram, ngunyi ge mesela. Nok an je tengam bedo. Akambo lega be agum koden? Hoge pun bok aga ho nyilok kam si ech jau alman bobone. Ngojeng manulo hogne begden. No galoke, ngam hoge jisedo nam jitko. Kunu, hogne kem begden. Ngo begden si ketak begden. Ma ngo ko. Ngo besam, ngo betkon. Hete, ngam gum jisam jitko. Sinok bitir benya, ngukie. Nu gap chin lama biden. Ngunyi huk melengsi, nu gehe. Ngo melengam nejram, he mab ngam jisam jito, ngam jisam jito. Mw gum nam damnya ko keso, mw hog akam dok manum. Ho nyok ho echap der pot ak enum. Ho nie ei go kano sinum. Mw bon nyidub tolo bolob ga alienam. Ho mw ho nyok ho bon nyijo bo ni ak heb nyil yeknum. Ke no hogo, no hog gap so hain? Sahab, ngo bon nyidub mega den. Ngo hog bon go jakam nyitus meden. Ngo ayo pako, hog akam dadab kapama. Ngo kanob sita duko. Sahab, ngam ja hog bon nyislo ak jilabe. Ngam anya me pateb. Ngo nam echa patain. Ham chance do. He mabdi, ngog lagap no hog bon nyis doma. E, no mele palo. No egdel ngog iri atangam kata. Ale at, ngo so bon sam nyitain. Ho tagap to. No hog ukam ngog galoke nyijo kapatus memap. No ayam yubdum mele den lo. Iri nam ho yubdum nyinep. Ngog desam na at. Hong neke iri ke detain, ham no kam demin geta. Ale at. He aldo, solo ge bonam nyirapta. E at. Honi ake mwa mug iri bolu role nam. Mwe mwe ngam mug aye kam iri poi lagap dede deb datus menum. Hudlo mwe mula yukho mwe benum. Hog hudgo ngog abeg namlo bon nyijobo tulunge demin temin doden. Hebmab ngosi kanob sil doya den. Olo, olo, olo. No solo ge detainai? Echin edin lo. Echin edin detainai, ono asak daram e. Sichir lo. Ngoko, no sichiram detainai? Pun bohog luhyam kaden. No ngam pacha mus jakam. Hebma de no pun boam pacha menyiram. Abe, ngo pun bogala, no kaga ho nyet nyet koa. Hoga ngo sija no ko he bed bekam ngo nyekma. Hoga ngam no nyera akgon he matko. Ngam apa atko. Abe, ngam apa atko. Ngam apa atko. Abe, ngo pun bogala no kaga nyi nyit kuba. Hogam ngo si. ja no ko heben kum nyikma. Oga ngam no nyira agon mat ko. Ngam apai tuko. Abe ngok nyiboram pa tuko. Are ngok ko ma hama. No ngok hang binam ko ake. Ngok sige no. Ngo eigo mul donum no alogol hakur ten hel. Ngo lo yub nam kayal donum. Nogan kam ayam gorob nokam hal donum ngoko. Nam ngo taje mab nyikne. Eigo nam duh dum tukba. Ngo echab nyi pak. Ngam apat. Ngam loktam sem de mod lo jilako. Ngam betul sem de mod lo jilako. Mod lo jakam so nyi osam nyitin kurama. Ngoko, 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 are. Kati kalam ngogin mulenga pakuma. Nyi muram nyi helbe ma me oyu ma mekur hoku yukam ngoko. Ngulan se apa ya ni cirko mi tuku. Hema, hema de no mule oksi aja tel hokur paku ngoko. Agab ho hempe ko ya tain hidlo.